"Khuliqatid dunya lakum." Diciptakan dunia untuk kalian, untuk kita. Nyoe donya, nyoe untuk tanyoe. "Wa khuliqtum lil akhirah." Tapi kita bukan diciptakan untuk dunia. Kita diciptakan untuk akhirat. Dunia yang kita duduk sekarang diciptakan untuk kita, pakailah. Tapi kita bukan diciptakan untuk dunia. Bèk teungeut. Keupeue cipta tanyoe? "Wa khuliqtum lil akhirah." Kalian diciptakan untuk akhirat. Nyoe nyang bak pertama lam kelas tasawuf tanyoe. Ho nyang neujak, nyoe donya nyang tawét-wét keu geutanyoe. Tapi tanyoe kon keu jih. Itiek teuh saboh saát. Ipeugah tanyoe jeuet keu bangke. Nyoe donya. Takalon teuk dua hadis. Hadis yang pertama, kita disuruh jadi petani. Dan hadis, "Ad-dunya," nyoe donya nyoe, "mazra'atul akhirah." Tempat semula cok tuman idéh. Untuk sampaikan meunoe beungoh di Matang Kuli. Bagi yang sibuk cari belalang, petani yang sibuk cari belalang, ada panen? Tak ada. Yang ada panen hanya satu golongan, yang pigi ke sawah jadi petani, tanam padi, dan rawat, baru dapat panen. Nyan kampung. Tapeucék kampung, bah. Nyoe meunyoe geutanyoe siribèe nyoe, trok u donya keunoe, jak peuék layang. Peumana peuék layang? Untuk bersenang-senang, untuk nyang meu'én-meu'én, seupôt uroe hana peue pajoh. Bila trok keunoe jak drob daruet, keupeng sagai pruet teuh keunoe u donya, lheueh tatoh seupôt uroe, abéh tacrôk nyan hana peue pajoh. Ada hadis, "Ad-dunya midanun musabaqah." Dunia ini tempat perlombaan. Jadi penonton tak ada untung. Penonton ada hadiah? Nggak ada. Orang lain jadi juara. Jadilah kita pemain, pemain inti. Bermainlah fastabiqul khairat. Nyoe saboh saf tadi. Meunoe-meunoe lé tabeudôh si A dengan si B. Soe lé ka meuteumé? Coba hitung-hitunglah. Hidup harus ada target. Coba ingat, orang petani ada target. Ini tanggal airnya dibuka. Bibitnya harus ada. Tanggal berapa? Umur berapa bulan padi? Kita punya target. Dan harus tacari dalam tacari bibit, yaitu sesuatu yang hasilnya unggul dan luar biasa.